Live! Een, zwee, dräi, véier. Gesitt der mech? Héiert der mech? Funktionéiert de Videochat? Ah, kuckt mol hei op YouTube. Jo, hei ass d'Foto an den Toun. Mä den Toun schéint och ze klappen. Wann e Problem ass, dann schreift mer et an de Videochat wann ech gleeft. Wow, keen do. Et ass Samschden Owend, véierte Juli 2020. 21 Auer, ech si pünktlech an et ass keen do. Ech si ganz eleng a mengem Videochat. Kee wëll mat mir Lëtzebuergesch léieren. Ech si ganz traureg. Wierklech keen do? Aha, Mola ass do. Moie Mola, merci Mola. Et funktionéiert also. Wonnerbar. Bon, also dann, Dir Dammen an Dir Hären, d'Mola an d'Sarah ass do. Ah, ech hunn awer och op d'Sarah gewaart. Moie Jérôme, Moie kritt keen Enn. Eng kleng Sensatioun hei zu Lëtzebuerg a mengem Videochat. Ech hoffen et klappt. Et ass ëmmer esou komesch wann een eppes Neits trainéiert. Probéiere mer mol. Ah, moien. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Jo. Wéi geet et? Verstitt der dat do? Verstitt der, wat ech elo hei gemaach hunn? Warscheinlech net. Der fannt dat normal. Moie Michèle. Alexandre freet, Bass du zu Wien haut? Nee, et ass net Wien. Et la lumière fut. Nee, fält iech näischt op? Ok, dat ass net schlëmm. Mee dat ass tatsächlech, dass een där därmoossen en héijen Standard gewinnt, he, mat all deenen auslännesche Produktiounen. Mee fir deen do Effekt ass net esou ganz einfach. Vläicht verstitt der et herno. Jo, da komme mer bei eis Foto. Nee, dat ass net Wien an et ass och net Roum, mee well mer jo gëschter iwwer Polen geschwat hunn an do ass eis jo opgefall, datt mer net ganz vill iwwer Pole wëssen, dat ass e bësse peinlech, hunn ech bei mär geduet, okay, da maach och dem Katja e klenge Gefalen a weis nach eppes iwwer Polen. Also dat do ass eng Stad a Polen. Wat fir eng Stad? Schwäiz, nee, dat ass och net Budapest. Keen deen et erausfënnt, där waart nach ni do. Moie Gisèle, wéi geet et? Fält iech näischt op? Méi coolen Effekt, nee, dat ass fir iech normal. Den Alexandre weess et an den Tigran weess et och. Wow, dat ass jo séier gaang. Dann kucke mer eis dat am Wikipedia un. Dat ass de Wikipedia. An dës Kéier, an dat ass e bësse komesch, ass et e ganz laangen Artikel. Et ass kee kuerzen Artikel. Normalerweis ass jo ni vill, awer iwwer Krakow steet ganz vill. Awer ech liese elo net alles vir. Hei steet Kraków. Gëtt dat Kraków ausgeschwat? Op Däitsch Krakau, ass eng Grousstad op der Wisła am Süde vu Polen an Haaptstad vun der Woiwodschaft Klengpolen. Mat ronn 6 mat ronn 766.000 Awunner, respektiv 1,4 Milliounen Awunner an der grousser Agglomeratioun ass, wéi gëtt et ausgeschwat, Kraków déi zweetgréisst Stad vu Polen. An fält Iech näischt op? Nee. Bon, dat ass normal. Fir Iech ass dat alles normal. Den historesche Kär zitt all Joer zirka 9 Milliounen Touristen un. 9 Milliounen, bësse méi wéi déi, déi de Videochat. Déi fréier Haaptstad vum Kinnekräich Polen ass am Zweete Weltkrich, anescht wéi Warschau a vill aner polnesch Stied, net zerstéiert ginn. Donc ass ginn, est devenu, net zerstéiert, pas détruit. Donc didn't get destroyed, n'a pas été détruit. Alexandre, du hues elo Ecouteuren. Ass dat wierklech alles? Ass dat fält iech soss guer näischt op? Bon. Dat ass, ja, ja, mee dat ass dat. Das, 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 d'Leit sinn därmoosse sophistiquéiert haut, dat ass näischt méi wat se iwwerrascht oder oh dat do ass jo awer normal. Nee, dat ass guer net normal. Ech si lo am Videochat 110, 11, 111 a lo hunn ech dat endlech fäerdeg bruet. Bon. An dëser eelster polnescher Universitéitsstad liewen 210.000 Studenten. Wow, do ass bestëmmt vill Party. Jo, also hei ass d'Fläch, 326,85 Quadratkilometer, Awunner 770.000, Stand 2018, d'Héicht 188 an do ass och hir Websäit krakow.polen, pl. Da ganz vill Informatiounen virun allem iwwer d'Geschicht, d'Geographie, d'Geschicht, boah ech weess net, do sinn esou vill Leit déi komm sinn an erëm gaange sinn, Zaldoten. An dann d'Stad gouf vun den Tartaren ënner dem Dschingis Khan zerstéiert. Jo, et war net einfach, keng einfach Zäit. Et geet och rieds hei vun de Salzminnen. D'Salzminn vu Wieliczka hate mer jo och gëschter gesinn. Jo. An no de Peschtprogromer a Westeuropa hu vill Judden Asyl zu Krakow krut. Si hu kritt, ech soen ëmmer kru, si hu krut, si hu kritt, dat ass besser. An da si kruten, dat ass den Imparfait, jo. An jo, d'Universitéit huet hien 1364 gegrënnt. Si ass duerno vun de Jagellonen ausgebaut ginn. De bekannteste Student war den Nikolaus Kopernikus, deen ass zu Torun gebuer. Ech hat gemengt Turin, ech sinn awer esou domm. An der Mariekierch vum um Rynek huet den Nürnberger Kënschtler Veit Stoß, Wittschotz, ee vun de schéinste spéitgoteschen Altär an Europa geschnëtzt, schnëtze. Menuisier. Jo, an dann geet dat esou weider. An dann haten se do. Mat der Pescht. Ah, d'Pescht, jo. Jo, esou si se deemools an der Pescht ronderëm gelaf, ha. Bal wéi mir elo, ha, mat der Visière. Ënner der Habsburger Monarchie huet d'Stad sech industrialiséiert. Polnescht-jiddescht kulturellt Liewe konnt sech entfalen, développer. Wat steet do? Eng grouss Universitéit, jo. Een Awunner iwwer 3, een Awunner vun 3 ass Student, net ze gleewen. Sarah Khan war bekannt. Moie Katja, ech schwätzen iwwer Kraków. Do, Kraków. Ech wollt nach e bëssen iwwer Pole schwätzen, well mer eis gëschter esou blaméiert hunn an dengem gudde Quiz. Et ass jo e wonnerschéint Land, Polen, mee mer woussten all net ganz vill dovun. Dofir haut e bëssen iwwer Kraków. Nom Éischte Weltkrich, tja. vun 1914 bis 1918, jo, ass Kraków nieft Warschau a Lemberg eng vun den dynameschste Stied, Stied, dat ass de Pluriel vu Stad, vun der Zweeter Republik Polen ginn. Jo, da koum den Zweete Weltkrich an jo, den Hans Frank huet vum Wawel aus säin Terrorregime geféiert, an ënner anerem d'KZ. A spéider d'Vernichtungslager Auschwitz-Birkenau baue gelooss. Am Mäerz 43 gouf de Krakower Ghetto liquidéiert, well den Hitler Krakow als eng däitsch Stad ugesinn huet, ass se net zerstéiert ginn. Mee duerch Ermuerdungen, Verfolgungen a besonnesch d'Vernichtung vun de Judden ass d'Bevëlkerung ëm d'Hallschent zeréckgaang zeréckgaangen, got reduced, s'est réduite de la moitié. Katastroph. Jo, wat ass da geschitt? E grousst Stolwierk, ah, bësse wéi hei mat der Arbed. An dann, besonnesch nodeems 78 de Krakower Äerzbëschof, ah, dee war vu Krakow, Karol Wojtyla zum Poopst Jean-Paul den Zweete gewielt gi war, gewielt gi war, gewielt ass ginn, gewielt ginn ass, oh nee, net schonn nees Syntax, huet d'Stad eng wichteg Roll an der Oppositiounsbeweegung Solidarność gespillt. Haut gehéieren d'Alstad, de Wawel an d'Salzminne vu Wieliczka a Bochnia zur UNESCO-Weltkulturierfschaft. 2000 war Krakow Europäesch Kulturhaaptstad. Krakow ass och bekannt fir seng gutt polnesch an international Kichen a fir seng vill historesch a kulturell bedeitend Tavernen a Bistroen, dacks a verwëllefte verwëllefte Kelleren, ech weess net wat dat heescht, verwëlleft, wéi beispillsweis d'Piwnica pod Baranami, wou Cabaret a Concerten opgeféiert ginn. Ech ka mol kucke, verwëlleft. Verwëlleft, ah jo, dat gëtt et awer. Jo, da komm, weis. Gewölbt, ah, voûté, ah, dat ass d'Form vum Keller. I see ne. Katja schreift, Krakow ass mega schéin. Lemberg ass elo an der Ukrain. Ëm d'Hallschent muss mam Trema sinn, net ëm. Wa jo, warscheinlech. Ah, den Jaguar huet huet eppes festgestallt. Sëtz du haut direkt am Browser dran? Merci Jaguar, ech hu scho geduet dat dat gëtt et der net, dat mee bon, dat ass net schlëmm. Da gi mer zeréck op Kraków an an d'Klima. Jo, ah et gëtt awer elo net esou super waarm do, hein, 24 Grad, dat geet. An da kuckeswäertes, sou risegrousse, risegroussen Artikel op Wikipedia, Altor vum Weitstoss an der Mariekierch, Muttergottesbasilika. An do ass esouguer eng Kapell an de Salzminnen. Voilà, also e groussen Artikel. Der fannt méi Informatiounen natierlech am däitsche Wikipedia, och mat ganz schéine Fotoen. Voilà, hu mer e bëssen Krakow, Krakow, Kraków kennegeléiert. Bon, kënnt Iech dat jo ukucken, he? Ech ginn Iech hei de Link, voilà, fir de Wikipedia. An dann, wéi der vläit wësst, wat war gëschter? Jo, elo hunn ech schonn eng Dommheet gesot. D'Vereenegt Staate vun Amerika. An si feieren haut Onofhängegkeet. Also haut, net gëschter. Mee ech hunn et an der Nuet gekuckt, dofir hunn ech gemengt, et wier gëschter gewiescht. Also de véierte Juli hu si Nationalfeierdag, Independence Day. De Star Spangled Banner ass Nationalhymn. Jo, bon, mir maachen awer elo hei elo keen. Wéi nennt een dat, Exposé iwwer Amerika. Ech wollt just e bëssen hei iwwer Mount Rushmore National Memorial eppes zielen, well gëschter oder haut virun e puer Stonne war eise gudde Kolleeg, Den Donald. Hello Donald. Hello Donald. Ooh. Hehe war äh, do. Hallo sinn ech hei. Sou einfach geet dat. Gëschter war den Trump do, ja. Ja, haut, ja. An do ass e Problem. He denounced a statue toppling. Statue toppling, dat, sou wéi ech hunn nogekuckt, toppling, dat heescht déi, dat Monument zerfält, ça s'effrite, it's crumbling down. Is that true? Maja, dann liesen ech e bëssen. D'Onofhängegkeet vu Groussbritannien, schreift den Alexandre, den éischte Partner elo iwwregens, ass méi wichteg fir den Trump wéi d'Liewe vun de Leit. D'Onofhängegkeet vu Groussbritannien ass méi. Ech verstinn net richteg, wat s de wëlls soen, mee du weess. Ech hu vun näischt eng Ahnung. Ech muss et am Wikipedia nokucken. Ausser ähm, äh, wéi nennt een dat? Disco, Rock'n'Roll. An do hat ech och haut eng mega flott Foto gesinn. Ech wollt Iech déi herno weisen op rtl.lu. Voilà, le Luxembourg connaît la musique. Dat ass meng Welt. Sou. Da, ah, elo hu se, ah, elo ass, ass, ah, do ass d'Foto awer net méi. Mee hei, do war d'Foto schéi grouss, do. Ah, wou war dann d'Foto? Do, voilà. Dat ass de Prince, an dat ass de Freddie Mercury, an dat ass de Grand-Duc Henri. Voilà, dat ass meng Welt. Ok, dann also Mount Rushmore National Memorial. Hie mécht ëmmer d'Trennung. De Mount Rushmore National Memorial, meeschtens Mount Rushmore ofgekierzt, ass en nationaalt US-amerikanescht Monument. T. T. Monument ass sächlech. dat an de Black Hills bei Keystone, South Dakota läit. Et commemoréiert d'Gebuert an d'Entwécklung vun de Vereenegte Staaten an hiren éischten 150 Joer a besteet haaptsächlech aus de ronn 18 Meter héije Büsten, dat ass eng Büst, dat ass just, vun den amerikanesche Presidenten George Washington, 1799 gestuerwen, Thomas Jefferson, 1826 gebuer, Theodore Roosevelt, 1919 gestuerwen, an Abraham Lincoln, 1865 gestuerwen. Voilà. Eng 400 Aarbechter hunn dës tëscht 1927 an dem 31. Oktober 1941 ënner der Direktioun vum Gutzon Borglum erausgemeesselt. E Meessel, wësst der wat dat ass, e Meessel? Chisel, Ciseau. Mount Rushmore, jo. De Mount Rushmore ass déi wichtegst, ST, Superlativ, Touristenattraktioun a South Dakota. 2004 waren iwwer zwou Millioune Leit sech dat ukucken. Déi checkt een. Zwou Millioune Leit. Um Site gëtt et och de Lincoln Borglum Museum, an deem sinn zwee Kinoen, déi e Film vun 13 Minutten iwwer d'Geschicht vum Mount Rushmore weisen. De Film North by Northwest vum Alfred Hitchcock, deen ass gestuerwen 1980, dat ass de Regisseur, spillt ënner anerem um Mount Rushmore. Ass et Reschmore oder Rushmore? Rushmore, um Mount Rushmore. Ass dann e Feeler sécher. Och wann déi meescht Zeenen am Studio a Gappe-Kulisse viru Réckprojektioune gedréint goufen. Réckprojektiounen, do you know what that means? Réckprojektiounen? Gappe-Kuliss, Gapp, Gapp, hunn ech nach ni héieren. Gap. Pas de pluriel. Eidelen, vläicht eidele Kulissen. Also si waren net wierklech do, dat ass dat wat de wollt soen. Déi meescht Zeene sinn an engem Studio gefilmt ginn. Rushmore, jo. Wat schrei, oh hei schreift der awer ganz vill. Independence Day vu Groussbritannien, ok. Liam, gudden Owend. Indian Reservation, Lincoln was assassinated. Den Thomas Jefferson ass net méi an der Moud mat Black Lives Matter. Sarah, dat ass traureg. Den Indian Genocide, jo dat ass natierlech eng Katastroph. Groussbritannien. England. Dat weess ech och. Ah, dat ass en Deel vu Groussbritannien. Ech ech verhalen dat ni, Groussbritannien an England. Dat ass jo schrecklech. Okay. An do ass den Nationalfeierdag den zweete Juni. Okay. Voilà. Huet soss nach een eng Fro? Do you have a question? Nee. Iwwer Mount Rushmore. War vläicht schonn eng Kéier ee vun iech do? Somebody was there? Quelqu'un parmi vous? De Sitting Bull sot, The love of possessions is a disease in them. Greed is good, Gordon Gekko. More, more is a good word. Net fir mech. Tiptop. Nee, keng Fro. Dann komme mer bei déi nächst Etapp an da ginn ech zeréck op Krakow. Voilà, hei si mer zu Krakow. Wonnerschéin. Wat gesitt der do? E Päerd, eng wäiss Kutsch, Gebaier. Ass dat fir eng Hochzäit oder sinn déi wäiss Kutschen ëmmer do? Ech weess et net. Bon, ech krut vun engem aus dem Videochat erëm e Quiz geschéckt. Jo. An da proposéieren ech, datt mer deen elo hei spillen. Voilà. An zwar. Liam schreift, Mir hu keen Nationalfeierdag. Alexandre schreift, Awer vill Länner hunn hiren Nationalfeierdag dank England. Ok, elo verstinn ech wat s de mengs. Hiren Nationalfeierdag, jo, männlech. Ma da kucke mer eis dee Quiz un. Tata, voilà, dat ass de Quiz. An do hutt der eng Kaart. Kuckt iech déi Kaart gutt un. All d'Detailer. Look at the, the details over there, here, so. All d'Detailer. Kuckt Iech dat gutt un. An da komme mer bei d'Froen. Éischt Fro, Fro Nummer eent, Wien huet mir dës Foto geschéckt? D'Katja, den Alexandre oder No Longer Listless? Eng einfach Fro. Wien huet mir dës Foto geschéckt? Huet geschéckt, dat ass e Passé composé. Dës Foto ass den Akkusativ a mir, c'est à moi. Jo, Katja, net fuddelen, hä? Den Liam schreift, Katja, mir mussen dat eng Kéier besiche goen. Tigran schreift C, Sarah schreift C, Liam schreift C. Jo, dat ass richteg. No Longer Listless huet mer dës Foto geschéckt an och e puer Froen. An ech hunn probéiert déi Froen e bëssen an en méi en einfacht Format ze setzen, well soss sinn ze vill Informatiounen, mengen ech emol. Ech hoffen No Longer Listless ass lo net rose mat mir. No Longer Listless huet mer dës Foto geschéckt. Do ass d'Äntwert. Wou ass d'Äntwert? Do ass d'Äntwert. Da kanns de vläicht schwaarz goen. Do ass dat super. C ass richteg, jo. Dann Fro Nummer zwee. Gefält Iech dës Foto? Schreift Är éierlech Meenung. Gefält Iech, dat ass en Dativ, dat gefält mir, gefält mir net. Si gefält mir, also d'Foto, d'Foto gefält mir, si gefält mir, si gefält mer net, sorry, A ass si gefält mer net, ech fannen d'Foto langweileg. B, Ech fannen esou al Fotoe ganz interessant. C, Ech hu keng Meenung dozou. Larsol schreift, Ech sinn op Mount Rushmore gefuer. An ass et kuckeswäert? Should we go there once in a lifetime? Solle mer eng Kéier dohinner fueren, wann. de Corona natierlech eriwwer ass. Oder ass et net esou impressionant? Isn't it that interesting, impressive? Maja, wat schreift der mer dann hei Schéins? D'Katja schreift, hatt fënnt esou al Fotoen interessant, d'Sarah och, d'Gisèle och, de Liam och. D'Michèle schreift, keng Meenung. Jo. Ok, déi meescht schreiwen awer dat wier interessant. Ech weisen iech d'Foto nek a mer kucken eis dat elo un. Fro Nummer 3, Nennt 3 Saachen, déi dir op der Foto gesitt. Schreift einfach he, 3 Saachen, A, B, C, 1, 2, 3, dat ass egal. Ech weisen iech d'Foto. Voilà. Äh, kann ech och ganz weisen. Wat gesitt Dir hei op der Foto mam Datum? Sou, elo gesitt Der se bal ganz. Ah, da maan ech mech awer ewech. Michèle schreift, Ech kann déi ganz Foto net gesinn. Dach, lo gesäis de se. Hoffentlech. Also, den Tigran schreift en Timber. Jo, dat ass effektiv wouer. Dat ass richteg. Dann, d'Katja schreift d'Leit. Ech géing einfach soe Leit, Mënschen, Mënschen, Haiser, Strooss, eng Strooss, e Mann, schreift den Alexandre, mat 4 Kanner. Jo, hei sinn och nach am Hannergrond gesitt der och nach Mënschen. D'Katja schreift Onkraut. Ass hei Onkraut oder do? Oder do? D'Sarah, E Stempel, jo. D'Michèle seet, dat do ass ganz lëtzebuergesch. Ah sou. Kanner, vläicht eng Schoul? Jo, also my guess is as good as yours. Dat kéint eng Schoul sinn, ech weess et net. Oh, voilà, dat funktionéiert jo. D'Larsol ass nach beim zwee, jo, also du fënns och al Fotoen interessant. Mol eppes anescht, he? Hei sinn nach esou, wéi nennt een dat, Klapplueden. Ass eng léif Foto. 1909, maach mech fäerdeg. Ech menge vun deene lieft elo kee méi. Vläicht nach e Kand, mee heen awer zimlech sécher net méi. An fréier hunn d'Haiser och esou ausgesinn. Esou Haiser gesäit een och nach vill zu Lëtzebuerg. Déi sinn elo immens deier, risegrouss, schéin, grouss Zëmmeren, alles. Keng Appartementer, keng Studioen. Jiddereen hat säin Haus. Mee et fält op, ech mengen dat do ass éischter eng Kutsch, ech denken net, datt dat en Auto ass. Typesch Lëtzebuerger Strooss, Rue de Mamer, jo. E Park am Hannergrond mat engem klenge Wee. Ah, ech weess net, ob dat e Park ass, ech mengen do geet d'Strooss erop. Oder mengs dat doten? Dat ass do wou d'Foto geknipst ginn ass, jo den Hannergrond, ech ka sinn datt dat e Park ass. D'Katja schreift, Mäin Haus gouf 1929 gebaut. Ah, du hues also och esou en ähnlecht Haus? Bon, dat war dann nennt 3 Saachen. Also där hutt jo hei vill geschriwwen, e Mann mat Kanner, eng Strooss, Haiser, e Gebai an esou weider. Dann Fro Nummer 4, Wat passt net bei dës Foto? Eng schwaarz-wäiss Foto, eng faarweg Foto, eng Autobunn, en Handy. Stroosseluuchten. Et ass gutt Wieder fir November. Ah, dat ass schlau, Tigran. Dat ass mer net opgefall. Mee elo mat Skylights. Ah sou, Michèle. 4 Kanner, Haiser, ee Mann. Voilà. Also wat passt net bei dës Foto, Ärer Meenung no? Do, do sinn puer Méiglechkeeten, he? Several answers. Plusieurs. Larsol schreift, Mount Rushmore ass definitiv derwäert eng Kéier kucken ze goen. Ganz impressionant. An d'Black Hills och. D'Katja schreift, Ech wollt e puer Aarbechten doheem maache loossen, awer d'Gemeng war net averstan, well mäin Haus ass ewéi e Musée, protégé par la loi. Jo, Katja, du bass an engem Musée gelant. D'Michèle ass clever, hatt schreift, Keng vun dësen Optioune passt bei d'Foto. Jo, dat ass Interpretatiounssaach. Also et ass definitiv keng Autobunn, dat gouf et deemools nach net op där Foto. Et ass och zimmlech sécher keen Handy a komescherweis och keng Stroosseluuchten. Schwaarz-wäiss Foto, jo, dat ass lo eng Fal, hein? Dat hänkt dovun erof. Also dat do ass eng schwaarz-wäiss Foto, ok, mee am Hannergrond, dat ass faarweg an den Stempel ass och faarweg. Dofir schwéier soen. BCDE, dat ass net esou gutt, schreift de Liam. Wéinst dem Musée. Ma Katja, kanns de der keen zweet Haus an dengem risegrousse Gaart bauen? Nee, dat geet och net, well däi Gaart ass kee Bauland, Terrain non constructible. Jo, Lëtzebuerg ass super. Bon, also No longer listless. Ech weess net, bass du do, No longer listless? Ech hat dech elo net gesinn, ech hunn och net gefrot, well ech d'Iwwerraschung jo net wollt ewechhuelen. No longer listless, also e grousse Merci och dir fir deng flott Iddi. An en Appell un d'Leit dobaussen, Wann Dir eng Kéier esou e Quiz wëllt maachen, probéiert, maacht eng Fro, zwou, dräi Äntwerten, där kënnt mer da am Word schécken. Der kënnt och probéieren, bei Learning Apps esou eppes auszeschaffen, kee Problem. An da verbesseren ech et an da spille mer d'Spill. Méi ass et net. Michèle schreift, Jo, dat ass wouer. Katja, du muss Tickete bei dir verkafen, da kriss du Suen. Katja, Liam freet, Katja, däerfs du d'nächst Woch wiele goen? Ech verstinn net alles, mä et ass net schlëmm. Op alle Fall, No Longer Listless, villmools Merci fir déi flott Iddi. Dat ass emol eng Kéier keng Foto vun Unsplash. Ech mengen, ech kréien och elo kee Problem do mam Copyright. De Proprietär kënnt, Ech hunn déi Foto gemaach, dat ass meng Foto, ech hätt gär Suen. Ech hoffen, ech hoffen. D'Katja schreift, Ech hunn ee Joer Airbnb gemaach, ech hunn 1.000 Iddie fir Suen ze verdéngen. Ech net. Ech hunn 1.000 Iddie probéiert an et huet net geklappt. Dat ass awer net schlëmm. Ech kann net kloen, éierlech. Dat ass alles ok. Sou, als esse villmools Merci nach eng Kéier No Longer Listless. An da gi mer zeréck hei an den Haaptmenü. An wat kucke mer eis dann elo schéins un? Ah jo. Gëschter hat ech schonn dovunner geschwat, mee bon, ech hat net preparéiert. Wann der domadder averstane sidd, da spille mer elo eng Partie Kräizwuerträtsel. Ech hëllefen iech, ech hëllefen iech. Voilà, et ass ëmmer nach dee selwechte Prinzip. Dat heescht, Dir musst heinidden, kuckt Iech gutt d'Zifferen un, déi si wichteg, an da musst Der heinidden d'Buschtawen antippe vun den Zifferen an dann hutt Der d'Léisungswuert. Dir braucht also elo net alleguerten, wéi nennt een dat, d'Froen ze beäntwerten, just déi mat den Zifferen. Maan ech mol d'Kamera aus hei. Sou. Franséisch, Lëtzebuerg, ADN, jo dat ass jo normal, Frankräich ass ëmmer anescht, DNA. Lëtzebuerger Cyclistin, Fabienne, weess ech net. Futtball, Anderlecht, ASC, Haarde Steen, weess ech net. Ah, AC/DC-Gittarist, dat weess ech, Angus Young. Also wichteg Saachen, dat weess ech. Perfekt vu Sätzen gesat. Lëtzebuerg-Franséisch Gelaach, Hilarie, Refus, 4 Buschtawen, Ofso, Synonym Tromm, Ofsoer. Ah, da muss ech hei esou. Ofso. 10, Spuenesch Grousstad, keng Anung. Franséisch, Lëtzebuergesch, Pomm, Apel. Codex Aepternacensis, oh Mamm, wat schwéiert Wuert. Aureus, kann dat sinn? Jo. Lëtzebuerger Hip-Hop-Band de. Ech weess net. Oh, an do ass nach eng Kéier AC/DC-Gittarist. Dat ass dee wou gestuerwen ass, Malcolm. Jo, also dat weess ech, well mäi Monni hat een Poster vun der Bravo am Zëmmer hänken an dofir sinn ech do ganz gutt kënneg. Jo. Reesen, hatt reest. Italienesche Futtballist Buffon, weess ech net. Lëtzebuergesch-Englesch fir en Ee, Egg. Eng Enquête, eng Ëmfro. Där schreift mer erëm vill hei. Larsol huet och d'Léisung geschriwwen, Merci. Liam, Alexandre, vu wou kënns du aus Ukrain? Tigran, Si sinn all dout, kee Copyright. Woah, dat ass och nach Ierwen heiansdo, hein, les héritiers. D'Katja seet, Jo, ech war wielen, awer net fir den Dupa. Katja. Liam, Jérôme, Pole geet wiele fir en neie President ze wielen, ze stëmmen, jo, ze kréien. Merci. Den Alexandre, Ech hunn eng Reklamm fir dech erausfonnt, Eng Nuecht am Musée verbréngen, vill léieren An an d'nonzéngt Joerhonnert Ambiance oder Stëmmung antauchen, andauchen, jo. Alles fir 99 Euro d'Nuecht. Ah, zeréck an der Zäit, back to the back to the past, jo. Dat ass eng gutt Reklamm. Gianluigi Buffon, Luigi, ah, mä dat geet net. Ass dat net. Oh, ech weess net. Bon, finnesche Pilot, Räikkönen, Kimi. Brittesche Sänger, keng Ahnung. Kuerz fir bei dem, jo dat weess ech, beim. Roman vum Melville, ah, Moby Dick. Lëtzebuerg, franséisch-lëtzebuergesch Niess, Niess. De Spëtznumm vum Jean-Paul Belmondo, Bebel. Däitsche Komiker, ah, de Karl Dahl, jo, dat ass natierlech, dat ass meng Welt, mee ech weess net, ob dat Iech elo do iergendswéi eppes seet. Eye of the Tiger, brittesch Glamrock-Band, Sweet, nee. Ah, dat weess ech alles net. Kuck mol hei, Lëtzebuerg-Däitsch, Stur, mir hu schonn déi nei Schreifweis, dat hat ech nach gesot, ännert dat wann ech gleeft. Ja. Oh, hei ass dat wichtegst Wuert vun alle Wierder. D'Ofkierzung vun der Apple-Aktie, AAPL. Voilà. Dat si Wierder, déi muss ee kennen. Bon, vläit elo net méi esou, mee fréier huet een déi wierklech misse kennen. Also war besser, wann ee se kannt huet. Lëtzebuerg, Englesch, Iessen, eat. Majo, kucke mer eis mol u, wat hu mer dann hei schonn? Jo, hutt Der d'Léisungswuert schonn erausfonnt? Kann ee mer et dohinner schreiwen? Ah, dat ass Gigi Buffon. Ah, Gigi de la Rosa. La la la, Gigi de la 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 la. Gigi Buffon. Ja, wee weess dann d'Léisungswuert? Dat ass awer, mengen ech, hei elo schonn erauszefannen. Alexandre huet et schonn direkt fonnt, voilà. Also den eent, dat ass dann nach den D. An de 5, 6, 10. 10 ass dann spuenesch Grousstad M. Malaga, kann dat sinn? Malaga. Weess ech och mol eppes. An dann de 5, dat wier den N. A wat feelt nach? Den 6. Da ginn ech nach de 6 kucken. Do. Deconfinement. Lo weess ech net méi, wat fir e Buschtaf do feelt. Ah, ech hat schonn erëm vergiess. 6, Decon, ah, F. Sou. Bueno, da kucke mer. Ass alles richteg? Léisen. Tata! Ja! Dann ass de Banannejupp frou. Super, mir hunn alles fonnt. Merci villmools. De Banannejupp mam Jérôme, wa se dat éischt online Kräizwuerträtsel op Lëtzebuergesch ever ausfëllen, ausgefëllt hunn am Videochat mat enger Klass. Wow! Dat ass jo awer modern, oder? Wou war ech stoe bliwwen? Ech wollt awer elo just nach kucken, ween ass dann déi, ah Slate, jo natierlech, wee kennt Slate net? Liam schreift, Merci Alexandre, ech hunn eng Kolleegin an der Ukrain, awer awer net esou ëstlech wéi Donezk. Liam schreift, Madrid, nee. Okay. E groussen jo. Bon, also villmools Merci fir déi wou matgemaach hunn. Wéivill Leit kucken dann nach mäi Videochat? Oh 15 Leit, ëmmerhin. Bon, also wann der dann äh, d'Kräizwuerträtsel fäerdeg hutt, da klickt der hei op weider an dann gesitt der, wat gesitt der dann? Jop, da kommt der hei op meng Internetsäit. Do maan ech Reklamm fir grammaire.lu an exercice.lu. A grammaire.lu kënnt der iech ukucken. Mam Banannejupp an mat mir. Hei sinn ech. An do hutt der dann jo den Index. Ech hu lo e bësse geännert, he. Dat do ass elo net méi e Link, well soss klickt een drop an et kënnt een net dohinner. An da kënnt der hei interaktiv zum Beispill d'Verben An dann hutt ech hei nach net alles ausgefëllt. Dat ass mäi Buch, hein, Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Dat gëtt et op Englesch an op Franséisch. An ech sinn elo amgaangen, déi franséisch Versioun online ze setzen. Mee et ass net esou einfach, well ech muss alles an den HTML-Code apaken. dat opgeet an esou weider. A bei de Modalverben, fir déi wou d'Diskussioun tëschent dem Léa an dem Alexandre e Freiden am Zoom materlieft hunn, do hunn ech dëse Punkt dobäi gesat. Dee Punkt war schonn do, mee ech hu lo nach e Beispill dobäi gesat. Opgepasst op déi syntaktesch Flexibilitéit, Ech hunn et sange missen oder Ech hunn et misse sangen. Mir bidden him un, nom Cours betreit kënnen ze ginn oder Mir bidden him un, nom Cours kënne betreit ze ginn. Dat sinn esou déi Saachen, déi de Liam an den Alexandre enorm beschäftegen. Ech weess net richteg firwat, mä jo. An ech weess och éierlech gesot net ëmmer eng Äntwert. He? An da freet een, wou geet een dat nokucken? Mee et ass definitiv komesch, eis Syntax ass méi flexibel. Op alle Fall méi flexibel wéi déi däitsch. Déi ass méi. Sou, also do hutt Gedold, he. Et ass ebe schued, dass mer och 2020 nach keng Online-Grammaire hunn. Mä dat kënnt, déi jonk Leit, déi maachen dat. Sou, rtl.lu an dann hunn ech hei, wat ass dat? Ah, dat war mäi Quiz do, jo. Ah, ech wollt Iech nach en, en Exercice spille mat Iech hei. Sicht Iech een eraus. Wouriwwer solle mer haut e klenge Quiz maachen? Vëlo, Fussball, Vakanz, Hamburger, Michael, Cola, Beyoncé, Tom, Roberto, Arnold, Eddie Murphy, Amy Irving, Diana, Thierry van Werveke, Chantal oder de Robert Bruch, den aarme Robert Bruch. Jo, wat proposéiert der? Äppel fir Äppel, awer wat ass d'Ofkierzung vum Deconfinement? 50 AFTA. Liam, hues du mäi Beispill ajoutéiert? Ech hunn dat eent lo mol dobäi gesat. Den Ordre war komesch, jo, dass Yoga Bürgesch, net Yoga, Yoda, Yoda, du wësse muss, du jonke Jedi. Mir si Puristen. Den Tom Jones, de Liam wëll den Tom Jones maachen. Dat ass net den Tom Jones, dat ass einfach en onbekannten Tom, mengen ech mol, I think. Jo, keen aneren? Allez, nach eng Minutt, nach, also 10 Sekonnen. Wat fir e Sujet soll ech huelen? Sicht d'Äntwert oder sicht sicht d'Fro? Dat ass wéi der wëllt. Spille mer deen nach. A wa keen eppes seet, dann huet de Liam d'lescht Wuert an da maache mer den Tom. Cola hu mer scho gemaach. Ah, elo schreift de Liam d'Beyoncé. An d'Gisèle wëllt d'Amy. Déi nächst decidéiert. Kënnt nach eng? Elo kënnt keng méi. Wëll keen? 3, 2, 1. Bon. Allez, ech maan d'Amy. Deen hunn ech nach net gemaach. Dat ass dann hei den Exercice. Wat passt? Setzen d'Kamera mol enzwousch anescht. Kucke wéi dat ausgesäit. Maja, dir léif Leit, da weist mer wat der scho fäerdeg bréngt. Dir musst d'Fro sichen. Also, mäin Numm ass Amy Irving. A wéi ass dann d'Fro? Schreift einfach. Jo, gëschter hu mer Cola gemaach. Merci, Liam. De Liam schreift tatsächlech, Gisèle hu mir Cola-Gesiichter gemaach. Gisèle, Punkt, dat ass ee Saz. Mir hu gëschter Cola gemaach oder Gëschter hu mir Cola gemaach. Mee ech schwätzen awer ganz gär mat Äech iwwer d'Reiefolleg vun de Verben an den Niewesätz, wann e Modalverb do steet plus Passiv. Step by step, ooh baby girl. Alexandre, wéi ass Ären Numm? Jo. Wéi geet et Iech? Ok, soll ech bësse méi grouss maache vläicht? Äh, Liam, jo natierlech, Autocorrect aus dem Däitschen, keng Chance. Oh. Ähm, wunnt Dir hei zu Lëtzebuerg fir den 3? Jo. Dann de 4. Ech schwätze keen Italienesch. Elo mat zwee E. Äh, schwätze Italienesch. Wéi ass däin Numm? Molla, jo, geet och. Dat hänkt dovun of, ob se d'Fra elo duuzt oder siizt. Sidd Dir bestuet oder gescheet? Nummer 5, jo. Larsol wëll den Arnold maachen. Larsol, Ze spéit, si hunn Amy decidéiert. Ech hunn och Amy decidéiert. Ech hunn deen nach net gemaach. Testen ech an engems op en ob elo wéi geet dat do Feeler dra sinn oder net. Do muss oppassen. Si 8. Hutt Dir Kanner? 7. Wéini sidd Dir gebuer? Ja. Wéi heescht Ären Ex-Mann? Fir de 6, ja. Allez, nach zwee, nach zwéin. 6, haha. Ja. Ass dat e Problem, Michèle? Däerf ech dat net froen? Sidd Dir geschitt? Sidd Dir gescheet? Wat fir eng Nationalitéit hutt Dir? Vu wou kommt, vu wou kommt Dir? Jo. An Larsol ass elo mol bei eent. Dat ass net schlëmm, Larsol. Schreif einfach, schreif, ech verbesseren. An zum Schluss, den 10 hu mer nach net gemaach. Wat sidd Dir vu Beruff oder wat fir e Beruff hutt Dir? Perfekt. Da kucke mer mol d'Verbesserung. Alors, wéi du heeschs oder wéi heeschs du? Lea, Syntax, wéi heeschs du? Wéi geet et dech oder wéi geet et? Wéi geet et dir oder wéi geet et, awer net wéi geet et dech. Wunnen du zu Lëtzebuerg oder wunns du zu Lëtzebuerg? Wunns du. Schwätz du Italienesch? Schwätzen du Italienesch? Schwätz du Italienesch? Ass du gescheet? Bass du gescheet? Bass du gescheet? Wéi heeschen däin Ex-Mann? Wéi heescht däin Ex-Mann? Mäin Ex-Mann heescht Steven Spielberg. Jo, dat ass natierlech eng ganz héich Nummer. Do kann ech net mathalen mat mengem Videochat. 7, Wéini sinn du, wou sinn du gebuer? Wéini bass du gebuer? Ech sinn den zéngte September 1953 gebuer. An 8, Bass du Kanner? Hues du Kanner? Hues du Kanner? An den 9, Wat fir eng Nationalitéit du hues? Wat fir eng Nationalitéit hues du? Wat fir eng Nationalitéit hues du? An 10, Ech si Schauspillerin. Wat fir e Beruff hues du? Wat schaffens du? Wat fir e Beruff hues du? Sou. Dat ass dee ganzen Exercice. Schéi propper. Huet een eng Fro? Ass et schwéier fir dech mat Feeler ze schreiwen? Et ass witzeg, ech maachen express déi Feeler, ech denken un all meng Schüler an dann, ah deen huet ëmmer dee Feeler gemaach. De Liam hëlleft mer enorm fir d'Syntax. Voilà. Jo, an 't ass Äech näischt ëmmer nach net opgefall, Ech just deen een, Chico-App oder wéi huet dee gesot, deen huet, ah bass du am Browser? Nee, ech sinn net am Browser, mee Hutt Dir Iech nach ni gefrot, wat hannert deem Gielen ass? What is behind the yellow stuff? I show you what is behind the yellow stuff. Light is behind the yellow stuff. How did he do that? It's a kind of magic. Jo, Sarah, villmools Merci, schlof gutt, bis muer um 21 Auer. Ech sinn nach net ganz fäerdeg, mee dat ass net schlëmm. Ënne riets, ech verbesseren dann. Genial, alles richteg. D'Bananne si frou, d'Bananne si frou. Jo, mir sinn alleguerte frou. Voilà, dir léif Frënn. Huet nach een eng Fro? Liam! Greenscreen. Jo, Liam weess alles. An den Tigran och. Super. Du muss an eis Schong setze fir déi domm Feeler. Du, ech muss mech an är Haut setzen. Ech muss mech, jo, ech muss mech net an är Schong setzen. Ech muss un iech denken. Ech muss probéieren ze denken, wéi dir denkt. Jo, Leit oder Leit? Wat ass däi Beruff? Lars Soll ass elo bei 10, jo. Ech bleiwen nach, mee ech hat gemengt, gemengt, Sarah, et wier scho fäerdeg. Nach net ganz, mee bal. Geet et, wat ass däi Beruff? Wat fir e Beruff hues du a wat ass däi Beruff? Jo, dat geet natierlech och. Bueno, huet een eng Fro? Nee? Dann maan ech meng Kamera mol aus. An da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Wou ass mäin Haaptmenü? Do ass mäin Haaptmenü. A meng Kamera, wou ass déi? Da setzen ech déi erëm op hir Plaz. Do uewen an den Eck. Sou. Ech hoffen, dass dat klappt. E bëssen sou. Ah, da sinn ech erëm hei. Wéi vill Auer ass et? Kucke mer. Ja, zwou Minutten op 10, bëssen iwwer zwou. Dat war et, léif Frënn. Dann soen ech Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet a bis moar, 21 Auer. Vergiesst et net, he? Huet nach een eng Fro? Der kënnt nach e bëssen am Chat schreiwen. Ech maache mech ewech. Villmools Merci, he? Bis moar, 21 Auer.